ẹ káàárọ̀ ẹ káàsán ẹ kúrọ̀lẹ́ ẹ kú alẹ́ ní gbogbo ibikíbi tẹ́yin bá ti rí ọ̀fẹ́ láti máa gbọ́ mi tàbí láti máa wò mí kétékété lórí amóhùnmáwòrán yín. ẹ wò ó oríṣiríṣi iná ní ń bẹ o tó jẹ́ wípé iná tó lágbára gidi gan ni wọ́n. iná nẹ́pà ń bẹ, iná ẹ̀lẹ́tíríìkì tó jẹ́ wípé iná tó lágbára gidi gan. iná afẹ́fẹ́ gáàsì ń bẹ, iná tó lágbára gidi gan mọ́ ni tó jẹ́ pé tébé ebú gbà á máa ba nǹkan jẹ́ lọ́pọ̀lọpọ̀ gbà. kódà iná àrò, iná tó lágbára gidi gan, ṣùgbọ́n iná kan wà ń bẹ tó jẹ́ pé kò sí iná tó lágbára tó láyé. òun náà la pè ní iná ọmọ. láṣẹ Elédùà iná ọmọ ò ní jó ọ. gbogbo ọwọ́ tó lórí ọ̀fẹ́ láti ṣàní àdúrà yìí ní sáà tá a wà yìí, aráyé ò ní fẹ́ gbà fún ọ lóúnjẹ, ò ní bùrìnbùrìn kò bá wọn rìn wọjà lágbára Ọlọ́run bá mi. iná ọmọ ò ní jó ọ láṣẹ Elédùà.